Owen 200S versus BR200. La BR200 cuenta con el motor Lifan LF200, pues es el motor 163 FML3, que es un motor monocilíndrico de 4 tiempos, 2 válvulas, de 199.5 centímetros cúbicos, 14.1 caballos de fuerza, 13 Nm de torque, 5 velocidades con una relación de compresión de 8:1. Su capacidad de combustible es de 15 litros, pesa 110 kilos, alcanzando una velocidad máxima de 110 km por hora, mientras que la Owen 200S cuentan con un motor monocilíndrico de 4 tiempos, 2 válvulas, de 197 centímetros cúbicos, 13 caballos de fuerza, 13 Nm de torque, con una relación de compresión 8:1. 6 velocidades, pesa 115 kilos, alcanzando una velocidad máxima de 120 km por hora. Y aunque todo depende del kit de arrastre y del piloto, suscríbete y comenta quién sería el ganador.